Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Advent si pemena. I ja kita ertima nandangi kerehen Jesus ku doni enda. Bagi kalak Israel si ertima nandangi kerehen kalak si ipadanken Dibata, si mulahi ia i bas kiniseranna nari, bage me kita pe i bas minggu enda ertima nandangi kerehen penampat si rehna i bas Dibata nari, si pengasup mulahi kita i bas perbebenta sekalak-sekalak. Orat nggeluh si payo i bas mengketi Minggu Advent e me nggeluh alu sabar dingen megenggeng. Tuhan pedas me reh. Sipuji Tuhan rende kita, Kitab Ende-enden 399. Mari sibenaken kebaktin Minggu Advent si pemena enda. Kebaktin Minggu Advent si pemena enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Dibata reh ndahi janah ndilo kam kerina, gelah ikut dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Amin. Tetap min kam erbenting kibul dingen ersinalsal pe lampundu. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji alu ras kita rende Kitab Ende-enden nomor 368 ayat si pemena. si bengketi ku bas pujin kerna perbahanen Dibata. Nina Dibata, "Enggo Kuidah kuga serana akap bangsangKu, enggo Kubegi ia nderkuh man bangKu. Kueteh kerina kiniseranna. E maka Aku jine reh nusur mulahi ia, gelah Kutaruhken ia ku ingan si enggo Kupesikap man bana. Aku kap Tuhan, Dibatandu si mulahi kam i bas kiniseranndu nari, Dibata si lit ope denga tembe doni enda. Dibata si maba kiniraturen ras maba kiniulin i bas kasa kai si Kudahiken. Aku kap Tuhan, si jadi Bapa nandangi anak melumang, sekawal ras penampat diberu balu-balu. Aku kap Tuhan si megiken penderkuh si musil si la dat keadilen." Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia ras kita rende Kitab Ende-enden nomor 281 ayat si pemena. Si bengketi ku bas ketedehen ate manusia kerna kerehen Dibata. Turang ras senina, mari dage radu ras kita nuriken ketedehen ateta man Dibata. O Tuhan, asa kai nari dekahna pusuhku ertima nandangi Kam? Asa kai nari dekahna Kam terbuni i bas matangku nari? Asa kai nari dekahna aku nggengken kiniseran? Asa kai nari dekahna mesui pusuhku suari ras berngi? O Tuhan Dibatangku, perdiateken aku, dengkehkenlah pertotonku, bere gegeh man bangku, gelah ola aku bene i bas kinilangasupenku. I bas aku celus, pulahi min aku, o Tuhan, sabap tetap aku ernalem ku bas keleng ateNdu. Kekelengen ni Tuhan, mari sisehken pertotonta sekalak-sekalak. Mindo penampat man Tuhan i bas paksa teneng. Paksa teneng 1 menit si benaken. Sisehken pingko-pingkonta man Dibata. Ras kita rende Kitab Ende-enden 417 ayat si pemena. Padan Dibata man si ngarapken Tuhan bas geluhna. Nina Tuhan, "Tapi genduari reh me Aku." Erkiteken kalak musil enggo itindih dingen kalak si niayak-ayak kelsehen perban suina. Kubereken me man bana ketenengen si enggo ndekah iarapkenna. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanNa. Siendeken Kitap Ende-enden 140 ayat si pemena. Sibengketi ku bas pengogien Kata Dibata si pemena buat i bas Berita Si Meriah si suratken Lukas, Lukas 12 ayat 35 seh kari 40, katana bagenda. Juak-juak si erjaga-jaga. Tetap min kam erbenting kibul dingen ersinalsal pe lampundu. Bagi sekalak budak si nimai tuanna, mulih i bas kerja erdembu bayu nari min kam. Asum reh tuan e dingen nuktuk pintun minter italangina. Sangap me budak si dapeti tuanna. Erjaga-jaga nimai ia mulih. Kukataken man bandu, erbenting kibul me tuan e isuruhna budak e kundul, jenari kuskas ia ngelaisa. Sangap me budak e, adi dapeti tuanna ia erjaga-jaga, aminna gia tuan e mulih tengah berngi ntah pe tekuak manuk. Ingetlah katangku enda. Adi ieteh tuan rumah, katawari pinangko reh, tentu erjaga-jaga ia dingen la ipelepasna rumah e ibongkar. Bage pe kam, tetaplah min erjaga-jaga, sebab Anak Manusia si suruh Dibata reh i bas paksa si la iarapndu. Terjeng jenda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Maranata. Ope lenga si dengkehken Kata Dibata, ras kita ertoto, toto kita. Bapa, Raja si mulia, Raja si mehaga, si ngerajai kerina doni enda. O Tuhan, tuhu-tuhu tedeh kal ate kami, lako tetap banci ersada ras Kam. lako banci kami bersekutu bagi biasana. Amin, Tuhan, peribadahen kami, langa bagi semalna, langa bagi biasana. Erkiteken korona si jadi i bas doni enda. Tapi Tuhan, tek kami maka arah kataNdu pe banci peterangi, ngelayasi ukur kami. Di tengah-tengah pergumulen persoalen kegeluhen enda si erbage-bage si ihadapi kami. O Tuhan, gerejaNdu pe GBKP tetap ngelakoken ibadah-ibadah si bentukna rekamen. Tapi enda pe Tuhan ate kami, banci menguatken kiniteken perpulungenNdu, banci ncidahken persekutun kami. Aminna gia la kami banci tatap muka atau pedempak ayo. O Tuhan, pasu-pasu Kam kataNdu, pasu-pasu Kam perpulungenNdu, pasu-pasu Kam gerejaNdu. Gelah aminna gia ibadah enda bentukna rekamen, tapi pengarapen kami, Tuhan, banci enda membangun iman, membangun kiniteken perpulungenNdu. PakeNdu, Tuhan, serayanNdu enda. Amin serayanNdu enda si labo kai pe lebe-lebeNdu. Tapi pakekenNdu, Tuhan, i bas kekurangen ras kelemahenna. PakekenNdu kuasaNdu, KesahNdu si Badia, Tuhan, si tetap ngarak-ngarak serayanNdu ras gerejaNdu. Gelah arah kataNdu si ialoken kami tetap banci nambari ketedehen ate kami i bas pulung, i bas gelarNdu. Ngerana Kam, Tuhan, sebab kerina kami enggo sikap lako ndengkehkenca. Sebab reh kami ku Kam i bas gelar Yesus dingen pematang geluh kami. Amin. Ras turang si kelengi Tuhan, Kata Dibata jadi renungen banta ku bas Minggu Advent si pemena enda, buat i bas Masmur 24, menaken kari ayat 7 seh 10, katana bagenda. Angkatlah pintu gerbang si nuria, maka bengket Raja Mulia. Ise kin Raja Mulia e? E me Tuhan si mbisa, Tuhan si permenang i bas perang. Angkatlah pintu gerbang si nuria, maka bengket Raja Mulia. Ise kin Raja Mulia e? Tuhan si permenang, Ia me Raja si mbelin e. Terjeng jenda. Njuah-juah, salam sehat, salam semangat kegeluhen man banta kerina perpulungen, mulai i bas sektor Kampung Lalang seh ku perpulungen Selang Paku. Pengarapen kami bahwa aminna gia enda terjadi corona di seluruh dunia, tapi pengarapen kami bahwa arah rekamen-rekamen enda pe banci membangun iman, membangun kinitekenta, nambari ketedehen ateta bersekutu pulung i bas rumah Tuhan. Janah pengarapenta maka bencana virus enda cepat berlalu i bas bangsanta, bage pe i bas gerejanta. Janah pengarapenta pe maka ketedehen ateta pulung ras-ras i bas gereja banci reh pedasna tertambari i bas ketedehen ateta selama ini. Senina turang si kelengi Tuhan, adi ngerana kita kerna Minggu Advent si pemena, enda kari sidalani dalam empat tahap, 4 minggu, Minggu Advent. Adi rikutken kalender gerejanta, Minggu Advent adalah minggu nimai-nimai kerna kerehen Raja Penampat atau kerna kerehen Mesias si enggo ijanjiken, si enggo ipadanken Tuhan mbarenda man Israel. Memang bage. Tapi mungkin adi perhadapken ku bas konteks gereja sekarang adalah kita bukan lagi memang menunggu kerna kelahiran Raja Penampat, tapi menunggu eskatologis kedatangan Yesus yang kedua kali. Saja dalam minggu-minggu Advent bahwa kai nge harus sipersiapken secara iman, secara rohani, i bas kita kari menjalani minggu-minggu Advent dalam 4 minggu, e maka kari sialoken Natal kerehen Yesus i bas geluhta. Adi rikutken jiwana minggu si pemena enda, nina, ikataken i je bahwa masa-masa persiapen e me kerna keluarga kalak Kristen, kenca enggo sibengketi kebatin pekan keluarga, artina pekan keluarga si dalani kita itu juga adalah semacam persiapan keluarga-keluarga Kristen di dalam menghadapi kerehen Tuhan, kelahiran Tuhan. Artina, uga kin persiapen keluarga-keluarga Kristen secara rohani. Bage pe, adi sinen ku bas erti Advent si pemena, e me nina nggeluh i bas saber dingen megenggeng di dalam pengharapen i bas nimai kerehen Yesus anem kai gia si man alanken. Adi sinen ku bas jiwa Minggu Advent si pemena adalah bagaimana kita sabar i bas ras megenggeng, i bas dem alu pengarapen ras kiniteken di dalam menunggu kerna kerehen Yesus atau kelahiran Yesus. E maka minggu enda me kita iajak situhuna bagaimana persiapan kita di dalam nimai menunggu kerna kedatangan Yesus. Bas invokasio nina, tetap min kam erbenting kibul dingen ersinalsal pe lampundu. Enda sada pengajaren Yesus bahwa kedatangan Raja, juak-juak si tutus, juak-juak si setia, juak-juak si tetap erpengarapen bahwa dia tetap siap sedia, siap siaga, erbenting kibul. Artina, adi lit juak-juak tah pe anak beru erbenting kibul, berarti dia adalah standby, siap-siap lako bekerja atau siap-siap dia nimai. Bas Lukas ituriken i je bahwa juak-juak si tutus tetap gara lampuna, tetap ia tutus erkiniteken, tetap ia tutus erpengarapen man Tuhan. Artina, juak-juak e dia serius, terfokus tetap nina ndai. Bagi sekalak budak si nimai tuanna mulih i bas kerja ernembu bayu nari, min kam, asum reh tuan e dingen nuktuk pintun, minter italangina. Artina, budak, juak-juak si tetap hidup di dalam kesetiaan, megenggeng, sabar, dia akan menerima upah atau dia akan ngaloken upah kegeluhen si rasa lalap i bas kerehen raja, i bas kerehen tuan. Jadi anding-andingen si niban Yesus adalah contoh si tetap juak-juak erjaga-jaga, ersikap, katawari pe nimai tuanna mulih i bas paksana. Artina, Nina ndai, "Tetap kam erjaga-jaga, sangana Manusia si isuruh Dibata reh i bas paksa si la iarapndu." Jadi, guna menunggu sikap Advent, sikap sada hal orang percaya, kalak si tutus adalah bagi juak-juak si tetap tutus bekerja, menunggu di dalam kesabaren man Tuhan. Bas Mazmur isingetken, Mazmur 24 ayat 7 seh 10 adalah bagaimana Daud naruhken tabut perjanjian 10 pedah Dibata ku Jerusalem, bahwa orang yang ndahi Tuhan si berkat ku Jerusalem, maka nina ndai dia mengagungkan Raja si reh e. Nina ndai, "Ise kin Raja si man alo-alon e? Ise kin Raja si nisembah e?" Adi nina Daud, "Tuhan kap si mada doni ras isina kerina, Tuhan kap si mada pertibi ras si nggeluh i je." Itu pemahaman penandai Daud kerna Tuhan e. Tuhan itu adalah yang menguasai dunia secara universal, yang menguasai seluruh dunia enda, ras kerina isina, ras kai si lit i je, bahwa Tuhan yang menguasai, bahwa semuanya itu adalah di bawah otoritas kekelengen Tuhan, kekuasaan Tuhan kerina dunia enda ras isina. Janah ise kin nina si metunggung lako ngadap ku Tuhan, ku rumah Tuhan, ke kemulian Tuhan, e me nina kalak si bersih perukuren ras perbahanenna. Jadi ayat 4, Daud ncidahken bagaimana sebenarnya sikap ndahi raja e, bagaimana sebenarnya sikap kalak si tek man Tuhan i bas menghadapi raja, i bas ngalo-ngalo raja e nina, e me kalak si bersih perukurenna ras perbahanenna. Jadi, di situ ada orang-orang yang suci, orang-orang yang kalak si bersih perukurenna nina. Bage me nina kalak si bage me pasu-pasu Tuhan, keadilen Dibata si ngkelini ia. Artinya, Tuhan akan memberikan berkat ketika ada persiapan di dalam menghadapi raja. E maka ayat 7 ku teruh nina, "E maka angkatlah pintu gerbang si nuria, maka bengket Raja Mulia." Artina, mari dage sisembah Tuhan e alu maba tabut perjanjin ndai, alu sikap iman, alu sikap ngalo-ngalo raja. Angkatlah pintu gerbang si nuria, maka bengket Raja Mulia, Raja si permenang. Senina turang si kelengi Tuhan, adi berbicara kita soal Advent, temanta nina, "Ersikaplah, bengket me Raja Mulia." Sura-sura gerejanta di dalam Minggu Advent, e me ada persiapan-persiapan rohani di dalam menunggu kedatangan Raja, menunggu Raja Mulia, Raja si permenang. Kai dage siban, sebab ketika nanti kita melakukan Natal, maka jumpa me kita kari ras Raja yang kita si alo-alo kita e. E ka artina jiwana Minggu Advent e. Artina, kai dage persiapenku secara rohani, secara iman, secara kiniteken, ketika aku menunggu Raja, Raja yang mulia, Raja si ngkuasai doni enda. Jadi, mungkin bas paksa-paksa genduari enda, secara psikologis kita melala menghadapi pergumulan secara ekonomi, bage pe di dalam keputusasaan, Bage pe menunggu-menunggu kerna normalnya corona, bage pe di tengah-tengah dunia di dalam kegelapan si erbage-bage enda persoalan hidupta, apakah masih kita rindu, tedeh ateta kerna kerehen Raja e, kerna kerehen Raja Penampat e? Sabap adi sioge ndai ayat 1, Tuhan kap si mada doni enda ras isina. Ertina, apa yang terjadi sekarang dalam hidup ini, situhuna ate-ate Tuhan nge me kin, sa ia nina si mpuna doni enda ras kerina isina. Apakah di dalam Minggu Advent si pemena enda, di dalam kita menunggu kerna kerehen Yesus, kerna kelahirenNa sebagai Raja dunia, Raja di atas segala raja, Raja yang suci, Raja yang menguasai seluruh dunia? Apakah tedeh nge ateta di dalam persiapenta, persiapen secara rohani? Enda lit ka piga-piga si ngerana, Natal tahun enda gersang nge nina ka. Lanai bo banci kari teh ku gereja, uga nge kari Natal tahun enda nina. Situhuna, kalau di dalam sikap iman, sikap rohani, di mana pun bisanya lahir Raja itu. Di rumah pun bisa dia lahir. Tapi sikapta ngalo-ngalo, ersikaplah, ersikaplah, bengket me Raja Mulia. Hai manusia, datang, tunggulah, ersikaplah, erdamailah, bertobatlah. Lihatlah rajamu datang, dia akan membawa berkat, membawa kelepasan, membawa damai dan sukacita ku bas kegeluhen kinitekenta. Nenlah, lihatlah, ola larut tetap bas kelsehen, ola lalap larut kulcipen. Ka bagenda lalap. Bangkitlah nina, kekelah, angkatlah pintu gerbang si nuria, bukalah pintu. Raja itu telah menunggu di dalam. Maka bengket Raja Mulia. Timailah, ersikaplah sebagai kalak Kristen. Jangan loyo, jangan ula ngidau-ngidoi, mungkin enda. Artina, kai persiapen secara rohani? Bangkitlah, ayolah, lihatlah raja itu. Raja itu bukan raja yang mati, raja itu bukan raja si yang tidak tahu karena persoalan geluhta. Tapi raja itu adalah raja di atas segala raja. Inilah ungkapan penandai Daud kerna Dibata. Pemahamenna, penandaina kerna siapa sebenarnya Tuhan itu, itu dia ungkapkan di dalam Mazmur 24. Jadi, penandaita kerna Tuhan dalam musim corona enda, pemahamenta kerna Tuhan e, itu juga mempengaruhi kualitas imanta dalam tahun ini. Adi siakap kin hanya Tuhan e biasa-biasa saja, geluhku enda melala perbeben persoalan, adi bage ngenca penandaita bahwa Tuhan itu la tetap mereken kiniulin, tentu bage ka nge kualitas kinitekenta. Jadi Daud, ia tandaina ise Tuhan e. Dia kenal sedalam-dalamnya siapa sebenarnya Tuhan itu kepada Israel, kepada dunia, dan kepada dirinya, mengkin enda. Man bana pe enggo tandaisa Tuhan e, ise situhuna ia. Bahwa dia nina adalah Raja Mulia, Raja di atas segala raja, yang mampu melepaskan segala persoalan hidup i bas doni enda. Saudara turang si kelengi Tuhan, Minggu Advent enda adalah minggu nimai-nimai kerna kedatangan Yesus. Bage pe mungkin minggu-minggu nimai menunggu kerna kelahiran Mesias, Raja Penampat. Marilah ada persiapan iman, ada pertobatan, ada kedamaian, ada maka banci kalak bertobat ma tehna nge gua dosana, mungkin kini. Lang di lo tehna gua dosana, lo ia mbiar man hukumen e, ma lo ia nggit ertobat. Artina, dalam Minggu Advent, Raja itu akan datang membawa damai sejahtera bagi yang mau bertobat, bagi mau yang ersikap, bagi mau yang berdamai i bas geluhna. Selamat Advent si pemena man banta perpulungen. La kita loyo, la kita larut i bas kelsehen, loyo-loyo, la semangat, tapi mari sibaba siandalken Rajanta, Raja kegeluhen, Raja di atas segala raja i bas kegeluhenta. Amin. Ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, Bapa si Badia. Aminna gia Tuhan lenga normal kerna virus corona. Janah enggo ka bengketi kami Minggu Advent si pemena tahun 2020 enda. Melala kal pergumulen kami, Tuhan. Pergumulen keluarga, bage pe pergumulen persekutuan i bas gerejaNdu. Bage pe i bas kami nehken misi-misi gerejaNdu bas doni enda. Tapi Tuhan, labo lit dalanna kami putus asa. Sebab Kam kap Raja di atas segala raja. Kam kap Tuhan di atas segala tuhan. Kam me si ngkuasai doni enda. Kam adalah Jahwe bas Israel, yang menguasai seluruh sejarah bumi sampai nanti kedatangan Yesus yang kedua kali. O Tuhan, pasu-pasu Kam gerejaNdu. Pasu-pasu Kam perpulungenNdu. Pasu-pasu Kam pe keluarga-keluarga GBKP i bas runggun Kampung Lalang enda. Pasu-pasu Kam kerina pendahin kami. La kami putus asa, Tuhan. Aminna gia kami beribadah secara rekamen, tapi je pe ate kami la ngkurangi nilai-nilai kiniteken kami, penandai kami kerna Kam. Bagi Daud, tandaina Kam. Ise situhuna Tuhan adalah Raja di atas segala raja, yang menguasai kerina doni enda ras bage pe isina. O Tuhan, nesen kami kerina kataNdu, gelah enda pe kerina banci pegegehi nampati i bas keadaan kegeluhen kami bas paksa enda. Sebab reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus dingen pematang kegeluhen kami. Amin. E maka, radu ras kita lako ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i bas doni enda, ninta dage alu ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i diberu si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluken wari enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkuna arah kemuhen Dibata, Bapa si ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngerana si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka seh pasana si endesken persembahenta man Tuhan, kata Dibata kerna persembahen. Kekelengen Tuhan, seh me pasana kita nehken persembahen erkiteken Dibata nehken padanNa guna ngkelengi kita. Kata Dibata selaku palas i bas kita nehken persembahen enda nina, "Pujilah gelar Tuhan si mulia, babalah persembahen, jenari ngadaplah man baNa ku bas rumah pertotonNa, sebab Tuhan ncidahken baNa alu kemulianNa, erjimpuhlah i adep-adepenNa." Iherta ngendesken persembahen ras kita rende Kitab Ende-enden 451 ayat si pemena. Ras kita ertoto kerna persembahenta, bage pe kerna doa syafaatenta, toto kita. Bapa si ngerajai kegeluhen kami. O Tuhan, tanda ermengkah ate meriah ukur kami pe. Ipersembahken kami ka, Tuhan, sada bagin i bas kiniliten kami nggeluh. Pasu-pasu Kam, Tuhan, persembahen enda, gelah banci itata, ipake, ikelola ku bas dahin pelayanen bagi si enggo isepakati i bas daerah kerja runggun GBKP Kampung Lalang enda. Bage pe Tuhan, pasu-pasu Kam kerina perpulungenNdu i bas ingan enda. Pasu-pasu Kam kerina rencana-rencana geluhna. Pasu-pasu Kam kerina jabu-jabu runggun Kampung Lalang seh ku Salang Paku. BerekenNdu kecukupen, Tuhan. BerekenNdu kebutuhen geluhna, gelah la aru atena i bas ndalani wari-wari kegeluhen enda. Bage pe Tuhan, i bas kerina rencana-rencana pelayanen gerejaNdu i bas runggun enda, baik kami i bas ngalo-ngalo Natal, bage pe i bas kerina pelayanen-pelayanen si akan kami lakuken tahun 2020 enda, ntah kari mungkin lit rencana-rencana pelayanan kasih ras si debanna. I jenda pe kerina serayanNdu, kerina pengurus lembaga-lembaga gerejaNdu. Tetap Tuhan pegegehi Kam, gelah aminna gia virus corona masih melanda bangsa kami, la e ngkurangi semangat kami, la e ngkurangi gegeh kami lako nehken pelayanen ku bas tengah-tengah gerejaNdu. Man serayanNdu pe Tuhan, man perpulungenNdu, tetap berekenNdu pengharapen, semangat kehidupen man bana, bahwa hidup ini masih tetap di dalam rencana Tuhan yang terbaik man kami. O Tuhan, bage pe tukus kami kerna kerina anak-anakNdu i bas masa pemulihen pinakitna pe. Tetap Tuhan pasu-pasu Kam. Bagi si singetken kami Bapa Melpa Sinulingga, bage pe Biring Putri, bage pe kerina kekelengen kami si lit i bas masa penakiten bas paksa enda. Kerina Tuhan, Kam tetap mpelimbarui geluhna. Bage pe diaken Nande Rosa beru Purba, enda pe tetap Kam bereken pengapul ras pergegeh. Bage pe kerina kekelengen kami i bas runggun Kampung Lalang enda. O Tuhan, bage pe kerna pergumulen-pergumulen gerejaNdu i bas melakukan pelayanen-pelayanen, enda pe tetap Kam si pegegehi, Kam si mereken kekuaten man kami. Gelah Tuhan, kami pe la putus asa, tapi kami pe tetap banci berjalan bagi si enggo imisikenNdu man gerejaNdu. Gelah Tuhan, gerejaNdu pe reh dewasana reh paguhna. O Tuhan, pergumulen gerejaNdu tahun 2020 enda pe tetap pindoken kami KesahNdu si Badia, tetap mpegegehi kami, si ngasuhi kami, si ngkelengi kami i bas masa-masa, i bas paksa enda. Nesen kami kerina geluh kami ku bas tanNdu, Tuhan, sebab reh kami ku Kam i bas gelar Yesus dingen pematang kegeluhen kami. Amin. Sibengketi ku bas perpadanen man Dibata. Dibata tetap nehken padanNa man banta, manusia si tetap erpengarapen man baNa. Aku tetap erpengarapen man Tuhan, sebab Ia me Dibata si erbanca aku megegeh. Dibata tetap nehken padanNa man banta, manusia si ertima nandangi penampatNa. Aku tetap ertima nandangi kerehen Tuhan, sebab Ia nge si erbanca maka masap kebiarenku. Dibata tetap nehken padanNa man banta manusia, si ngarapken gegeh i bas Ia nari. Aku tetap nimai kerehen Tuhan, alu tetap ernalem man baNa, sabap Ia nge si mpegegehi aku, janah Ia nge si pedauh kebiarenku. Guna mpeteguhi perpadanta enda, rende kita Kitab Ende-enden 463 ayat si pemena. Ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan Yesus, ninta dage alu ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup suari sendah enda. Alemi salah kami, bagi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ku bas percuban, tapi ulailah kami i bas si jahat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, bengketilah kegeluhenndu si tep wari, gelah tetap kam ngasup alu tutus ngikutken pendilo Dibata. E maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Perkuah ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Dibata ras kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin.